Tha an t-àm ann a-nis airson sgeulachd Oidhche Shamhna. Yeah! Uair a bha siud, bha nighean bheag ann nach robh a' creidsinn idir ann am bana-bhuidsichean, no taibhsean, no zombian. Cha robh dad sam bith a' cur eagal oirre, gu h-àraid Oidhche Shamhna. Chan eil eagal ormsa bho dad sam bith, thuirt i rithe fhèin, is i a' dol a-mach a dh'iarraidh. Agus bha an nighean bheag toilichte gu leòr a' dol bho thaigh gu taigh a' togail thuiteis na deise Shamhna. Ach bha an oidhche dubh dorcha, agus nuair a thòisich an nighean bheag air a slighe dhachaigh, thòisich a' ghaoth a' sèideadh, agus bha fuaim neònach a' tighinn bhon dorchadas. Bha an nighean bheag cha mhòr aig an taigh nuair a chuala i whoosh os a cionn. Choimhead i suas agus dè bha sin, is ceart tron adhar ach bana-bhuidseach!